Naturalmente nella varietà campidanese sarda. Campidanese, deo seo de Biddeputzu, Villaputzu. Ed è una poesia ispirata in medas a una ricorrenza che a cui tengo molto. Curri pipiu a preni sa cosciera, curri immoi ca tra pagu at essi sera. Unu bobboi, cixiri, pagu pagu castàngia, unu pacu de tzùcuru e una mela pilòngia. Curri pipiu, fintzas a su portali prus atesu, curri arriendi e satendi, ca calincunu t'est abetendi. Coita, ca lestru at essi candu as a torrai a pentzai a custa die de spassu mannu, ca sceti spassu no est in beridadi. Ses isperantza e luxi, currendi in sa 'ia, po totu is corus màdius de soledadi. S'allèbiat sa gruxi. I bècius torrant agoa cun s'edadi. I mannus arreponint dogna angaria. Coora, cun s'oxi tua, sa 'idda est s'anima mia. Gioga, cuncàmbia e bai. Puru po chini no podit prus o po chini no scieus essi innoi. Chi is animas ribillint de apresu e de susu e arriant cun tui. Scusate l'emozione. Volevo salutare i miei compaesani di Villaputzu che ci stanno seguendo, ringraziare la mia famiglia e mia figlia Ariel che mi accompagna sempre e anche grazie a tutti voi perché io sono molto felice di essere qui. Mi sono fatta passare dei vomitos, però ne vale la pena.